Ulutsha likamva lesizwe. Yiyo loo nto urhulumente weli ethe gqolo ukuxhasa amashishini ingakumbi akhokelwe ngabantu abatsha. Usihle Maseko ngomnye wabantu abatsha abaninzi amashishini wabo aqaqambileyo emveni kokuba ethe afumana inkxaso. Ndilima apha eZanyoko irrigation scheme apha eMkhubiso, ndilima into nge-15 hectares. Ndilima ikhaphetshu and then ehlotyeni ndilime umbona nebhatanati. Ndifundele agriculture e-NMU 2020 exesha le-COVID. Saye salima nee-cousins zam and then sayeka njalo phakathi. 2021 ndaye ndaqala ulima umhlaba wasekhaya nge-5 hectares and then ngokwenye i-5 ndiye ndayidayilisa kwii-families. Ngoku ke ndandilima nee-cousins zam sasilima kuba ndandivele esikolweni ndisithi noma ndiyafuna uqhubeka ndisebenze kuba ndingaphangeli. Salima soyiswa phakathi ngenxa yoba sasingakwazi uba singaqhubeka ngenxa ye-production input uba saziduru. Sasithengisa koonomarike. And then 2021 ke ndazilimela kumhlaba wasekhaya ndarejistarisha ibhizinesi eyiMaseko Fresh Produce. Ndithengisa ndiyasaplaya kwamabhovula eQonce, kwaNix Food eQonce, ne-RSA Market phaa eQonce kunye nomarike, naseMonti e-BCM Fresh Produce Market. Zonke ezaa agencies phaya, Martin Skeppers, iBorder, iSubtropico ne-AA ndiyabanika kunye noSpar eXesi no-Fruit and Vegetable Folo. Ndaye ndayi-approacha imarket before ndiqala ukulima ndeva uba zintoni abazithathayo kwamafama. Ndabe ke ndibuze namafama apha kufutshane uba athengisa phi iproduce yawo. Bandiqale ngombona. Oonomarike balapha eMonti naseQonce bayeza bezothenga umbona. Ndaqala khona ke and then ndenyukela ke ngoba isithi imarike iyayithatha ikhaphetshu, iyayithatha ibhatanati nezipinatshi neetapile koonofama. So ke kulapho ke mna ndaye ndakhetha ulima ikhaphetshu. Ngoku ukuba ndilime ikhaphetshu na-75,000 yamakhaphetshu endiwalimileyo so far ndisaqhubekeka and ndiqeshile. Kuqala zandingaqeshanga, zasebenza sibathathu. Ngoku ke ndiqeshile, bakhona abantu abayi-24 abasebenzayo kunye nabantwana abayi-10 be-youth nabo endibamentorishayo ukubanika i-skill. So yenye yezinto endizincomayo uba yakhula ibhizinesi. Kuba ke ndiqale kwi-hectare ndazithengela uqala kwam izinto and then ke ngoku senyuka ndarejistarisha kwi-co-op yethu eyi-Benzil Co-op esapotwa yiZanyoko Secondary Co-op. So ke urhulumente ke uyazikhuphe izinto kwi-secondary co-op. Xa zikhona ndiyafumana mhlawumbi i-fertilizer. Ndaye ndancedakala ke nakwiPremier wandinika i-tractor ehamba ne-heavy disc kunye neplanter. Ndakwazi uba ndisebenze. Funeka ndilimile andisasokoli. Ndilima ixesha endifuna ulima ngalo, so ndilima ngexesha basexesheni elirayithi lolima. Ndakwazi noqesha nabantu uba basebenze. Nangoku i-tractor inawo udrayiva, naxa kulinyiwe ndiyakwazi uqesha abantu uba basebenze. Abantu abaninzi balimile ngoku ngenxa yoba bancedwa kwayilaa tractor. Eastern Cape, home of legends.